Good afternoon. Want to provide you with a winter storm operation update. First, DPW trucks have been out since midnight. There are 30 trucks. Typically it's 25. We've amplified our efforts just to meet the severity of the storm. We are anticipating 9 inches of storm, or should I say snow. Also want to caution people about trees. This snow is wet and heavy. The ground is saturated. We've already had an instance where we've had a tree down. So we want to make sure that people are mindful of that. This winter storm operation will proceed into this evening, and then we may even come back at midnight and salt the streets. We're expecting cold temperatures for tomorrow. So on Valentine's Day, not the most lovely weather director that we can expect. City Hall is closed, but from what I understand, the city council meeting will proceed. We postponed it for tomorrow. Oh, you did? All right, so that's breaking news. We'll get that in a minute. Yes. I didn't want to spoil that. Yes. Actually, since we're on that subject matter, let's talk to our council president, Alex Mendez, relative to how they're going to proceed with the council meeting. Thank you, What's Mayor. your schedule for tonight? Sure, thank you, Mayor. And due to the inclement weather, so we postponed the meeting for tomorrow. Our regular meeting is going to take place tomorrow, so we're expecting to take formal action on a lot of different items that we have on the agenda. But we would like to encourage all the residents that if you have the day off, please stay home until we clean the road. You'll hear from the mayor. We got 30 trucks out there doing the work. And also to those residents, if you want to move your car, please take all the snow out of your car. Don't leave it on top. It's very important. But the most important thing is to stay home if you have your day off. So we're looking forward to see our Paterson resident at the City Council tomorrow on the regular meeting. Thank you, Mayor. Thank you. Council President, I'm sure that many people wouldn't think of any better place to spend Valentine's Day than a city council meeting for 6 hours. Oh my God. The councilman just got married last year, and I'm sure his sweetheart won't be happy. But let's hear from him, the councilman from the 5th Ward, Councilman Luis A. Velez. Thank you, inform Mayor. him on the A. Thank Go you, ahead. Council President. The Vice President, too. Yeah, thank you. I just want to tell the residents, be careful out there. Don't come out if you don't need to come out. It's more important, the ordinance state that after the snow is gone, the storm is gone, that you come out and clean your sidewalk 12 hours after the storm is gone. Come and clean out your sidewalk. Come and put some salt. Make sure that garbage is put in garbage cans, and make sure you keep it in a safe place. Also, it's my understanding that the garbage collection company had to cancel their collection today, but they're going to be continuing tomorrow. Extra trucks being out there to pick up the garbage that's supposed to be zoned today. They're going to be picking up tomorrow. Please leave your garbage out, and please follow the instruction of DPW and follow the instruction of the police and emergency personnel. If you see a power line or power utility cable on the road, please call 973-321-1111. Make sure you don't touch that wire, but you don't know if it's electrical wire or it's a utility wire. Es muy importante a los residentes de Paterson que se mantenga atento al noticiero, al tiempo, para que se mantenga en casa a los que se levanta este estado de emergencia por la nevada que hemos tenido, que se esperaba que cayeran 9 a 10 pulgadas de nieve. Manténgase en casa, limpie sus aceras, limpie su camino y haga lo que las instrucciones del Departamento de Obras Públicas dice, y también de la policía, para que podamos tener una ciudad más segura. Recordando que las escuelas están cerradas hoy y que esperamos que abran mañana otra vez, y que mañana la reunión del concilio será mañana, como dijo el presidente del concilio, para poder tener un día mejor, una noche mejor de concilio como concejal en la ciudad de Paterson. Es muy importante que siga las instrucciones, que se mantenga en casa y que se mantenga seguro, limpiando su frente para que las personas que caminan por ahí puedan caminar como tal. ¿Algún incidente que lamentar como consecuencia de la nevada? Ningún incidente, gracias al Señor. La policía ha trabajado informándole a los conductores. El departamento de bomberos ha estado bien atento a estas líneas de utilidades que han caído por el peso de la nieve, y también tengan en cuenta de que si hay un árbol, como el suelo está bien saturado, la nieve está muy pesada,
que llamen al 911 o al 321-1111 para informarle y poder asistirle en caso de emergencia. Si tendría que ir al hospital o esto, llame a nuestros bomberos, a nuestra unidad de emergencia, lo atenderá. Llévese sus pertenencias más importantes para que lo puedan asistir como tal. ¿Hay algunos apagones registrados en la ciudad de Paterson? No hay apagones registrados, que es lo bueno, pero sí esta nieve se convierte en peso sobre las líneas de tensiones de electricidad y también de utilidad, que tienen que estar atentos a eso para que no haya desastre como tal. Y de igual manera felicitar a los conductores, porque hemos estado manejando en las calles, hemos estado desde temprano en las calles manejando y los conductores, pues no veo personas a alta velocidad, están conduciendo con mucha precaución. Las personas que están en la calle, hay personas que han tenido que salir a trabajar y veo que están conduciendo despacio, de manera decente y organizada, así que las cosas buenas también hay que decirlo. Los conductores han tomado muy buena la precaución de las autoridades en este mal tiempo que está pasando. Por eso, igual, gracias a Dios, no ha habido accidente que lamentar. Pero el concejal mencionó algo muy importante: los extendidos eléctricos están muy cargados. Si ven algún cable que está en el piso, por favor, déjenle saber a las autoridades de manera inmediata, no lo toquen, no se acerquen a él y manténganse en sus casas. Vimos como muchos de los residentes están limpiando sus aceras, pero hay otros que no las han limpiado. ¿Cuáles son las penalidades para esas personas que han hecho caso omiso y no limpian lo que tiene que ver enfrente de su casa o su negocio? Ese es un punto muy importante, porque aquí tenemos el director de Obras Públicas, que esperamos que los inspectores salgan a avisar a la gente con ONI que deben limpiar sus aceras. Es muy importante. Si una persona se cae frente a su casa, usted corre con demanda, su seguro de su vivienda va a aumentar. Por favor, evítese todos estos problemas. Evítese estos problemas limpiando su acera, echando la sal. Ahora que la nieve ha parado, este es el momento adecuado para salir a quitar las nieves y echar un poco de sal, para que cuando la temperatura baje no se frise ese camino y no tenga un problema, como le mencioné anteriormente, con una demanda o cualquier situación peor aún. Yes. Yes. Now we're going to hear from the best Spanish speaker amongst us. Yes. The sleep-deprived but energized DPW director. In fact, he hasn't slept since the Super Bowl. In fact, I believe that. I do believe that. An estimated 18 million people called out sick the day after the Super Bowl. Oh, One of them was Billy Rodriguez, but he's always on the job. Yeah. Our DPW director, William Rodriguez. Go get it. Actually, Mayor, this is a personal day, 27 years old. But I just want to say that right now starts to clean up for the city of Paterson. Like the council and the mayor said, we do have 30 trucks out there. Give our drivers some time to clean these streets. Please do not throw the snow back into the middle of the streets. Put it to the curb line. That'd be better for us. Also, the garbage company did have to come off the road because of hazardous conditions. They'll be back in the areas tomorrow morning, doubling up, getting today's, whatever they didn't finish today, and tomorrow's area. Also, recycling, we'll put extra trucks out there for recycling whatever was missed. Also, if any issues come up, 973-321-1488, that's DPW. Give us a call and we'll try to help you out. Thank you. Es muy importante lo que él dijo, porque es muy importante lo que el director dijo. Mire, llamen al DPW si tienen algún problema, pero es importante de que usted no tire otra vez la nieve que está en sus carros a nuestra carretera, porque entonces estamos haciendo doble trabajo. Se va a frizar, va a caer más la temperatura y se imposibilita el trabajo para ellos, los empleados de obras públicas. Es importante de que usted, si tiene un carro parqueado en una esquina, por favor muévalo, porque los camiones tienen que pasar por ahí para limpiar las carreteras y hacer así cooperar con el Departamento de Obras Públicas como tal. Mr. Rodriguez, Yes. the fines for the people who don't clean the sidewalks. Depends on the judge, but usually they start at $50. They go anywhere from, I think, $50 to $1,000, anywhere the fine is. Son 50. Si usted no limpia la acera, la multa es de $50 hasta $1,000. Encima de que puede haber un accidente frente a su casa. La mejor recomendación: limpia la acera. Y para traducir, ya que yo voy a ser su traductor ahora, oficial, pero el director tocó la parte de obras públicas, de que los camiones, de la compañía Philcom ya no está trabajando. Eso se había mencionado anteriormente, que pararon, pero mañana van a continuar a recoger la basura que faltaron.
y recycling, si no ha pasado, ellos van a continuar mañana recogiendo la basura. Así que los residentes de nuestra ciudad sean pacientes. Yo sé que dejaron la basura afuera, pero la compañía tiene la responsabilidad de pasar mañana a recoger esa basura. Alcalde, the worst part of this storm is over, or is still? Well, we were expecting snow until 4 p.m., but I would say that yes, the worst part of the snow ended about at 11 a.m. or so. But listen, like I stated before, the operation continues. It'll proceed into the evening, and then we'll come back after midnight and salt the streets in anticipation for the frigid weather that we anticipate, and to get everything ready for City Hall so that the City Council can meet on Valentine's Day. Es muy importante porque hay que pensar en lo más afortunado. Las personas que están desamparadas, por favor busquen ayuda con la policía para llevarlo a un sitio más seguro, y también a los ancianos. Si usted es anciano y sabe que su condición médica no está apto para mover nieve, por favor, tenga cuidado, llame a su vecino, llame a alguien que la pueda ayudar antes que un anciano pues, pueda perder su vida haciendo este trabajo. Y a los que limpian las aceras, piensen en sus hijos, piensen en sus ancianos que tienen que pasar por ahí, especialmente en las zonas que hay muchas escuelas, porque mañana van a empezar la escuela. Thank you, Yolanda. So, on behalf of our DPW leadership team, Director William Rodriguez, our Deputy Director Steve Howe, our General Supervisor Michael G. Jackson, our Council President Alex Menders, our Council Vice President Luis Velez, I want to make sure everyone stays well, stays warm, and stays informed. Thank you.